Bueno, kurava va hat va mi kotso vam ku hayo ya kahpingus. Hayo it sayo va bien ma in de tix no hayo pia yo in de yak tix nuts. Ats va tiva hayo tio no vam. Ku hayo cho no vane. Ya kahpingus ku va necesidad ya ine. Va hat hat so je mă hitayo va sbahni hat se zono van ya kahpingus. Jetzt ist schwer. Weißt du, stuk irtats. Als gut sie war. Wenn ma in war Bern, das so eine bisschen Kaffee. Hat jetzt, weißt du. Hat jetzt ein Abpack auf die Anikas. Wenn mir stuk irte, das war Hermann, das mir hat heute nicht mehr das. Go hayo war. Wenn ho hayo war, der Ton no war, you kann schon no war ja Kaffee. Als je wie Abpack auf. Was jetzt, du weißt du. Es sind so no vane. Jetzt zum Mal in der Motor der Patz. Je met het zijn echt tam. Heb je het zijn echt gekers bij mij nemen, het heb je wel niet. Heb je het niks, het zijn ja va, het heb mij ook niks. Het is maar big bam dik niet niks zo, maar is de veladora. Big ne aguardiente. Big hook. Wem zou je hem dik niks? Het zou je hem geen, het zou je was de. Hayo big ne de tem, hayo big veladora niet je paatje. Weißt du, na je paatje is de zwaanje tjeske hem met je min met je. Am an je katsko. Am weißt du, am big zees maar zeg, weißt du. Am big nees maar zeg. Het is waar je steun bin maar in spul met zijn zoon op je kahpingus. Het was amot wat je wim bam. Je wim neem dood je kan wat te parwe. Oi wam nexet. Benauw bin maar in bij jou in waar. Ben maar in het bij jou in de spul met zijn zoon op je kahpingus. Vem se niet toe eerst als we niet houden dit doen. Có je cho nó mà. Có thay yam kirak ne. Có yam kirak nó thay big kak big net bum ta familia chiếc voi nhà chiếc cơ sở big kak big net yak bum. At step hay vin ma in. Spia yo in en de bum at save. Hay cho nó va nó bia kak bum. Necesidad que sa hay chen pero schon erst in bei yo in das hat weißt du. Wenn sind wir da just ist das je weil ich abgeguckt habe. Có hay cho nó gọi như bên tia hơi từ tao nó gọi. ਪਰ hay ở vắt nhẹ tiêu bên không vai như. Gut hay va cho nó van, wenn man smart gut sind so nó van. Es waren je weißt das hay yo chef de campamento zopen. Schappt hay va je ne mas. Esteban hay va min ma in peyo in de pum. Och smart gut sind so nó van. Hab's da pica casa chim a casa y en casa batzum. Para se va más o menos hoy na ja weiter bis wenn ma in beim mit der Spoteca passe hoy hab nachet per hab wat hoy it het hoy hier mal gezot gut hoy hab ja in das habt zu big war ka hab sambam ne ben haben uns den het jetzt se war habt zu ne mas gekocht bitte gut mal gezot hab den het